Ezame segundu períodu ba estudante sira sei akontese semana oin. Tanba ne'e, estudante sira husi Eskola Ensinu Báziku Sentrál 30 de Agostu presiza prepara an no kuidadu saúde hodi hasoru ezame ne'e. Tuir Baltazar Barromeu, hanesan komisaun organizadora ba ezame ba STL segunda ne'e katak, hanesan komisaun organizadora ba preparasaun ezame segundu períodu, sira prepara matéria no prepara pontus ezame ba estudante sira. Ami hanesan komisaun organizadora ba preparasaun ba ezame segundu trimestre, ami hala'o hela servisu maka ne'e, prepara hela matéria sira, i pontu ezame sira, komesa ona ohin, ami halo preparasaun. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Báziku Sentrál 30 de Agostu, Filomeno Salsinha dehan, tuir dadus ne'ebé eskola iha, totál estudante ne'ebé sei partisipa iha ezame segundu períodu hamutuk 2220. Estudante sira atu halo preparasaun didi'ak, prepara didi'ak sira-nia matéria sira ne'ebé maka durante ne'e sira simu, sira aprende, atu nune'e to'o loron ezame ne'e, sira bele fó resposta serta ba pergunta sira ne'ebé maka sai iha ezame. I mós husu ba sira atu prepara didi'ak mós saúde, tanba to'o tempu ezame, ita sei la iha ezame segundu semana. Oke, ita fó ezame ba primeira semana. Entretantu, Patrícia da Costa, hanesan estudante hateten, nu'udar estudante sei halo preparasaun di'ak, oinsá bele estuda iha uma hodi hein ezame segundu períodu ne'ebé sei hala'o iha tempu badak nia laran. Ami sei preparasaun atu estuda iha uma, atu nune'e kuandu ezame karik ami bele. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.